Diretór Jerál Komérsiu, Ministériu Turizmu, Komérsiu no Indústria, akompaña husi Sekretáriu Estadu Kooperativa, lansa estabelesimentu loja ba povu iha munisípiu Manufahi. Serimónia inaugurasaun lansamentu loja ba povu ne'e rasik realiza iha kinta-feira, loron 25 fulan Maiu tinan 2023, iha Merkadu Same, Postu Administrativu Same, munisípiu Manufahi. Diretór Jerál Komérsiu, Cosmes Fátima Baptista da Silva, hateten loja ba povu ne'e importante tebes no presiza tebes kontinua dezenvolve iha governasaun foun mai. Ita haree katak ita-nia populasaun iha baze ne'ebé servisu hanesan agrikultór, hakiak animál sira, peskadór sira. Presiza hadi'a kondisaun loja ba povu. Tanba durante ne'e, maski iha organizasaun barak hamutuk ho governu, maibé seidauk sufisiente atu organiza komunidade dezenvolve ekonomia iha baze ho di'ak liután. Enkuantu Sekretáriu Estadu Kooperativa, SEKOOP, Elizário Ferreira dehan, loja ba povu hanesan sentru komunikasaun agrikultór depozita produtu. Nune'e mós reprezentante administradór munisípiu Manufahi, atuál xefe gabinete administrasaun munisípiu Manufahi, Filomeno Tilman, husu ba ministériu atu orienta loja ba povu tuir sistema jestaun, nune'e bele iha sustentabilidade ba tempu naruk. Loja do Povo ne'e primeiru atu sai fatin ida ne'ebé ka sentru de komunikasaun agrikultór sira-nian. Ne'e primeiru. Segundu, sai fatin ba depozita produtu agrikultór sira. Terseiru, agrikultór sira atu asesu produtus, ka produtus importadus no produtus seluk ne'ebé agrikultór la iha, atu bele dezenvolve. Ne'e mak objetivu prinsipál husi loja. Kuandu iha 2012, ha'u diskute Loja do Povo iha outubru. Tempu ne'ebá, hanoin katak di'ak liu kooperativa mak halo loja. Tempu ne'ebá, ha'u só parte da diskusaun. Agora se kooperativa atu halo, entaun loja ne'e labele naran Loja do Povo. Naran loja kooperativa. La tanba tau laran Loja do Povo, povu sira dehan ba ne'e povu nian. Depois, hanoin katak hanesan mós uluk ha'u dehan. Tinan-tinan Estadu tau osan, jere lakon hela. I relatóriu ezekutadu. Maibé ida-ne'e hodi mosu fila fali. Loja do Povo ne'e konseitu ne'e muda. Atu integra Loja do Povo ho kooperativa. Iha tempu ne'ebá, kuandu 2013, iha kooperativa, ka iha loja 50. To'o 2017, moris 10. 40 to'o ba. Tanba saida, 10 ne'e moris tanba iha kooperativa. I kooperativa sira-ne'e mós iha momentu ida kuandu jere Loja do Povo ne'e kooperativa sira-ne'e monu tiha. I 2018 maka ami rasik tun ba hadi'a jere fali loja sira-ne'e. I hodi la'o fali. Ita bele dehan iha loja iha Kaibara, iha Luka. No partisipa iha serimónia lansamentu ne'e mak Administradór Postu Administrativu Same, reprezentante Organizasaun Mundiál ba Ai-han iha Manufahi no Grupu Hakbit, fornesedór produtu lokál iha Same, reprezentante Diretór Agrikultura, ekipa MTCI no SEKOOP iha munisípiu Manufahi. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.